Kısa bir video çekeceğim. Samsung Galaxy Tab 4'ün müzik sesini çıkartacağım. Tabi birazcık remix olacak bu. Evet arkadaşlar, hadi duyalım. İyi duymalar yani, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmezseniz de 5-10 like gelsin, sorun değil. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Yakında, yani bir 90 gün falan sonra arkadaşlar, yani YT Koray Enes yerine başka bir ismimi değiştireceğim. Abone olanlar görür zaten arkadaşlar. Evet, videoya beğendiyseniz like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve bu arada burada videomun sonu ermiştir. Bay bay, güle güle.